flogging. So before you know, you buy more drink. Before you know, but you must pray against jealousy. Anyway, eh? Wait, are you okay? Yes, my people. Now, good afternoon, good morning, good evening, depending on the location and for dey watch this video. We carry waka come back to Edaiken Primary School Road. So for the ongoing construction of Edaiken Primary School Road. Yes, una remember one of our beautiful lady wey God help us to assist yesterday. So one of our pa called me for night. Say, "Apostle, take this 50,000 naira. Go give her. Make she add join the business." As we reach here this afternoon or this evening, depending on the location for dey watch am, now she say, "Ah, she don go use that money buy more water." Oh, brother, bring camera come. Say don buy water. Which of the things you buy? Come show us. Make I give you mic. Sorry, make I put the mic for both side of it, dey hear you well. Okay, sir. Okay. As at yesterday when you come, I no get water, and this rack empty. Yeah. Ehen. So money wey dey my hand, e for no reach me take stock this place like this. So from the help wey I get from Oga Apostle and Edo State government, the small money wey dem give me, no be even small, e too mighty. No be Edo State government give you money. I mean, give you money. No, you give me money. Yes. The money wey you give me, other persons come even still dey call me. Dem come dey add join am. Dem come dey give me some 10, some 15. Now I just add all the money. Today, day no even break me for house. Sharp, sharp. I don reach Mission Road. I don stock my shop. I want to say a very big thank you to everybody that have been supporting me. I say, may the good Lord continue to bless you. Amen. Bless you plenty. Yes, so the small money, I fit get some money, but the money for no reach. So the assistance wey I get, na im make me fit stock this shop like this. I want to say a very big thank you from the depth of my heart. I am very, very grateful. Because initially yesterday, I don already dey pass through soke, soke. The day never just dey sweet at all. Ehen, but as Apostle land, as Apostle land like this, bam, everything come sweet. I want to say a very big thank you, sir. I really appreciate. And to the person that is supporting me with 50,000, sir, I am really grateful. May the good Lord continue to bless you. Your own no go spoil. Anywhere where you go, favor go dey follow you. Thank you so much. Thank you, everybody. Thank you. I'm very happy. Oh. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. You are going to be seeing more blessing. You are going to be seeing more favor. Amen. Please, we'll just, my app no work now. We'll just use my ATM, POS, and we'll drop for you. Thank you, sir. Thank you very much. Get more drink. Thank you, sir. Thank you. Father, I thank you for your daughter. Amen. And I pray that your blessing will continue to rest upon your daughter. Amen. Any evil eyes that see the testimony and they want to plot calamity against your daughter, Lord, it backfire in the name of Jesus. Amen. Lord, anyone that will be angry in this area, say, "Eh, why they come bless this girl?" Lord, as they plot evil against your daughter, the evil backfire. Amen. In the name of Jesus. Amen. As this money touch your hand, more money will continue to touch your hand. Amen. Your business will not go down. Amen. May God continue to raise help for you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Whatever that have been stopping your testimony, they end by fire. Amen. This environment, wherever your blessing has been buried, this day, I command those blessings to come back alive. Amen. In the name of Jesus. Amen. I don't know what you'll be going through in your family. Amen. I don't know the kind of challenges that have been standing against your testimony. Jehovah, today, they expire in the name of Jesus. Amen. Let the mercy of God continue to speak for you. Amen. From the north, Amen. From the south, Amen. From the west, Amen. To the east, Amen. Nigeria, Amen. Outside Nigeria, Amen. May help continue to come your way. Amen. May you continue to find favor. Amen. In the name of Jesus. Amen. I cover you with the blood of Jesus. Blood of Jesus. I cover this business with the blood of Jesus. Blood of Jesus. As you are praying and trusting God for a life partner that will support you, may God give you the right man. Amen. In the name of Jesus. Amen. Father, I want to say thank you. Thank you, Jesus. Business continue to grow. Amen. Business continue to grow. Amen. Business continue to grow. Amen. This business will not go down. Amen. In Jesus' name. Amen. Do you have anointing oil? Yes, I do. Thank you, sir. Let me anoint your screen for you. So, guys, let's continue to do good and the Bible says, wherever the sole of our feet shall tread upon, that God has given it to us for our own inheritance. The Bible says, touch not my anointed and do my prophet no harm. Lord, today, any son of darkness that have been commissioned to touch your daughter as a result of this testimony, Father, let your fire locate and consume all their works. Amen. In the name of Jesus. Amen. Lord, I anoint this store for success. Amen. No evil leg will come to this shop. Amen. Armed robber will not break to this shop. Amen. Armed robber will not break into this shop. Amen. Lord, anyone want to be angry, they want to raise up the voice of jealousy against your daughter, Father, let frustration and disappointment become their portion. Amen. In the name of Jesus. Amen. I anoint you for increase. Amen. Money will continue to meet money in your hand. Amen. This hand will never run dry. Amen. Jesus. Money will continue to meet money in your hand. Amen. In Jesus' name. Amen. Anoint yourself. Apostle, thank you very much, sir. Thank you very much. You are surprised? Thank you, sir. It's God. Oh, I no know say good people still dey there. No, there are good people. Good people dey everywhere. Na just for make God order our step to meet with a good person. Do they have POS here? Yeah. Please come. Thank you, sir. Bring my card, come. Let me withdraw the cash and give it to you. I'll make the same thing. I give you the money. Very important. Hi, Rebecca. POS. See one here. I don't know why the network, they not dey front again. You have up to 50,000? All right, give me 50,000. Bros, bring them now. Hey, give it to her. What's the charges? Huh? No problem. Give it to her, bros. So, guys, work still dey go on. By the time we fulfill the pledge, we'll go front, we'll go show una the work, and the stone base work still dey go on. We dey for Idaken Primary School Road, and we are happy that His Excellency is doing a great job there now. Let's continue to play our part, so we just come fulfill the pledge. Madam, please be fast. Please, we have other things to do. So, guys, wherever you are watching this video, share this video. 50K, correct? Correct. So, madam, na the money wey make I come give you be this one of our supporters of good governance. This man loved the governor and he said, "Apostle, that woman wey you give money today, take, go give her. Make she add join the business." Take it. Baba, thank you so much. God go bless this person plenty. Anything wey be say e dey pass through, God go help am. At the time when e be say e take need help the most, God go help am, because this money, you no go understand, you no go understand how this help dey to me, because I no know as I want to explain, but I just want to say thank you. God bless you. Your own no go ever fit spoil. Thank you. Congratulations. Also, thank you, sir. No problem. Thank you so much, sir. Thank God. Thank you, sir. Thank you. No problem. Thank you, sir. God bless you. Thank you. If I stock the shop, I will still do video. Find you, still show you say, see evidence say I still stock the shop. We are happy. Thank you, sir. Thank you. Daddy, thank you. Thank you. Take care of yourself. Catch you. So, guys, back to business. So, they dey work now, the vehicle, they dey speed. They don't need to speed because of dust. They should learn to drive carefully so that other people dey share here, make the dust no dey disturb them. But I don't know why our people dey like to dey speed unnecessarily. When happens, you get money. Amen. So that's it. So I fulfill the pledge. So one of our brothers said, "I go give her 50K," which I've done successfully. Very, very important. So let's go back to the road inspection, and we are happy for the work that is going on here. So guys, this is what I enjoy doing, putting smile on the faces of the people. Very, very important. They're very, very important to me. Very, very important to me. And as you can see, the work dey go on well. The work dey go on well. So they want add more stone base. Join am, they want add more stone base. And I'm happy. And not too long from now, they go do the asphalt of this road. They will do the asphalt, and we are happy. Well done. Well done. So a lot of people don't really believe say government go come this time to do this road. So that's why the Bible said that better is the end of a thing than its beginning thereof. So na the ending, you understand? Na the ending, and we're happy. Look at it. So guys, this is how far the work dey go. We just more quick and fulfill the pledge, and we have done that. And we also say make we just give an update as the work dey go. Well done, madam. Good evening. So we also more give an update from this place. So my people, that's why I want talk and reach. And you can see, we're happy for the progress of this work. We're happy for the progress of this work. We're happy, and hopefully they should round up this stone base tomorrow, then do the priming, prepare for the asphalt. We're happy. We'll continue to monitor the progress. But remember, for continuity and sustainability of this great job, let's support and vote Dr. Aswin Ighodalo and Barrister Sarah John Ogie under PDP. Very, very important. This is the first time we dey see governor wey dey intentional, dey enter different streets, dey open am up. Kudos. You understand? So not just only the express road, then interlink road also dey gain government attention. Now you can see this road now just straight to Ologbosere. Right, move waka go from small. From Ologbosere, e enter Technical, then Universal. Enter Technical, Universal. So this is the progress of the work. Calm down. No problem. Thank you. Make you waka go front. How you dey? Now, well done, eh? So, Baba Domo, sir. How are you, sir? So, you see the street now? You see am? See the street? You see? Okay, they say which road be this? Na Idaken Primary School Road. Na we dey so. Idaken Primary School Road. Na we dey so. Well done, yeah, well done. So na Idaken Primary School Road. Na we dey so. So my brother, waka come. Akoyo, yeah. Now imagine everybody for this area, they bring out their phone to talk about this project. The video will fly naturally. It will go viral, but no, they no go do am. But if the time wey government never work now, there will be everybody phone go dey functional. They'll get data. You understand? So we should learn to share good news and appreciate the work. Very, very important. Let's go. So you see, and one thing, our people must learn how to take clean gutter. Before you know now, all this gutter e don full. E don full. So that's why one of our brothers go say, ah, wey gutter, wey gutter, wey gutter. But here, the gutter wey dey their own street, madam, though, the gutter wey dey their own street, they no fit pack am. They no fit pack am. Well, we are happy. We are happy. We are happy. We are happy. Yeah, thank you. Yes, my brother Osage. Thank you. Thank you, guys. So we are happy for the progress. So this is how far we'll go today. Tomorrow we'll also come back to monitor them to make sure say the work dey go where the way suppose go where. You can see this one on this street also. They just pick, they try to open them up. Try to open them up. The other street still dey front also, lane also dey open am up too. Now, una see how this gutter wide so. By the time the work finish, they go clear the gutter. But funny enough, I think the government need to implement environmental law. Yeah, very important. The government need to implement environmental law so that our people go learn. Naturally, does government need to tell you to clean your environment? But the government just have to do that. The government just have to do that. Very, very important. Very, very important. Guys, let's go. Good evening, well done. Yeah. So, my people, una see am o. We'll continue to monitor the progress, continue to monitor the job, so that our people go get first-hand information on how the work dey go. Yes, this one na Idakin Primary School Road, link Technical, Ologbosere and Universal. So the way they take carry the erosion now, the erosion now go go through Ologbosere, e go follow Ologbosere, then from Ologbosere to Universal, from Universal straight to the river. So we are happy. And in every community, you must have one wako person that must display the spirit of witchcraft. A lot of persons, you know, say some communities, some people, they say they benefit from bad road. Yeah. Okay, you have a great point here. You have a great point. So we are happy. So this is how far we'll go today. We want to say God bless Governor Godwin Obaseki, the wife, the new deputy governor, the SSG, the chief of staff, the SA Media Project, the commissioners, lovers of good governance, both at home and in diaspora. We want to say thank you. God bless you. Please, let's continue to support what is good. Make we continue to project Edo on a positive light. Very, very important. Remember, like what I've said before, for continuity and sustainability, we must support and vote Dr. Asuen Ighodalo and Barrister Sarah-Dion Oge under PDP for continuity. Why? Because these men, they have been tested and trusted. They are credible, they are competent and well prepared to implement the 30 years master plan. You understand? So they can use their network of friends to attract investors into Edo. Very, very important. Forward ever, backward never. Alaghodaro is the way forward. God bless you. Remember, my name is Chairman Apostle Alfred Odion Inosa, the Mobile Street Commissioner, the man wey dey talk am, dey show am, dey do am as e dey be. Go and verify. God bless you.